मालिक मालिक होता है। Ani bidi kadula joton lam sogo gai joton sari kaham gai norok kaham da tong bayang khakau norok joto kaham na hinang ba kaham no gai tini taisa norok kok thesen salam ba gai ma phaika je amara banglai ro ke agotola malike tripura malike amo se borok ni slogan dong sio borok se malik ni rasai dong sio bangladesh ni phayoi lachia ro norok ni tamo puro tong tripura kunu phanam phunung maya bong puro Tripura lai tabo je agini siri siti tak botong ko je boba kararong ni puro tong ko tak bo lachia ro borok se malik ni rasa ke tong phaika Ngai boba kara to boss malik ngai bono malik hin asang nai ta ama baksa bokso wan charo lachia ro phai pete pete ke boba kara na hin tong beka ngai baksa bosu je ala da pati khana ro boba kara hin puro ngai joto phai pete pete kok phiri tong beka je amra bangle ro hin puro kai bo khorong kisana kori kai bo sanai kere lachia ro ngai boba kara to bini babu ni jaga ngai bono ja bini jaga ta ngai tabo nini babu ni jaga ngai nini jaga ani babu ni jaga ngai bo ani jaga ta mo bo bini jaga singai bini jaga hineta amra baksa buksu lachia rok pete pete hinto meka wan charok masa peke masa phai boba kara no hamya hinto meka lachia rok Bangladesh ni phai bor malik hin lase tom meka obo sini 3% jaga sini boba kara ni jaga bo sini boba kara jaga ngai sini 3% jaga